Tuni pen Topa hong piaksa ni pha hi inah, nakpi takin a lungdam hi. Pasian kammal pulak ding pen nakpi takin ngaklah ing. Dentak ciang volunteer ding pen thum, Sarah tawh, hiah Sungnu tawh, Sungboih tawh, Kimpi tawh, amau teng thum sam ding e volunteer. Ka gei ang hong hihpih ding ka thugenna ah tua khat na na kiging khol hen uh. I Lai Siangtho sim nadingin ah, Thessalonika a lian masa a lian 5 a neu 23. Lian 5 a neu 23. Inah Nopna hong pia Pasian mah in note khempeuh hong siangthosak ta hen. Note lungsim, na kha le na pumpi uh i Topa Jesu Khrist hong pai kik ciangin mawhsakna tawh a kipelh nadingin hong kem ta hen. Halleluiah. Tuni-ah kong simkhiat Lai Siangtho i thulu dingin ah, piangthak khin, gupngah khin mite a dingin ah, i kalsuan zia ding cih tuni-in ah, hong gen nuam hing. I title ding pen The Life of Christianity, Christianism zong kici thei in ah, The Life of Christianity ci-in ah tuni-in thubulphuh tua zang ding hi hang. Hih lai-ah tawmcilik khat ci mai ni, i theihna sunsun hong kibat loh pian hiuhiau khat mu ing in ah, hiah thu, Manglai, New King James Version sungah, "Now may the God of peace him the sanctify you completely, and may your whole spirit, soul, and body be preserved blameless of the morning of our Lord Jesus Christ." Ci-in ah, a ci-in ah, hih lai santakah eite ni tawp ni takteh kuamah in hong mawhsak theih loh nadingin, Satan in zong mawhsak theih loh nadingin, kha tawh, lungsim tawh, pumpi tawh kikem ding hi hang cih tuni-in ah, hong gen nuam hi ing in ah, Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. In ah, a masa-in ah kong gen nop in ah, dena, sia nu hong gen om ah bangin pakim i pawlpi in thungetsakna i ap mah tawh in, cidam takin ah zato pan hong tuak thei nakpi takin lungdam hang. In ah tua khat, tua khit takteh ken thu ka na ngetsak Kawlgam a ka nuphalte, nungnipi ni-a ka gen ta thum nei, amah zong a si dinga a ki-ompih a zingte thu ka ngetsak pen, a nu in hong gente a ci hong thak gawp in, hong kisil gawp in, a natna teng tai khai ding om maw eng ci-in ah. Tua pan a tun antang hai khat kham nawn lo ci mawk a, vidam lua kisa. Halleluiah. A ban hong zopsak lai un ci-in ah Topa in damna teng pia hi mawk hi. Hi Topa hoihna hi in ah, kei ang nungkal sung bang ka mel theih pawlkhatte in ah phone sia cin tua na na za uh ahih cianga, ci thak ka neih zawh kum 1 phat a, tangsiatpi ka neih zawh kha 6 phat a, ka khuh zawh, buh khuh ka vei zawh kha 6 phat a kam thei kei cin, Kawlgam panin ah, fees call tawh hong sam uh in ah thu na ngetsak hi ing. In ah tu laitakin ah online pan a en thu-um mite, Satan bawlsiatte i om khak zenzen a leh, Pasian tu laitak pen na a sep laitak ahih manin ah, Bethsaida bual a kilawh laitak ahih manin ah, ka phone number tawh ahi zongin, ka Facebook pan ahi zongin ah, hong sam un. Tua khit tak ciangin ah, tu laitak mahmah ka Facebook panin ah na muh ding uh ah, mi innkuan 50 tu nungin ah, na na pia hi ing. Tun zing ciang innkuan 15 bang ka piak ding om lai, 65 bang hi in ah. Hi thei leh tua teng khempeuh, i piak teng khempeuh pen hong tun gaih dingin ah thungetna nakpi takin ap nuam hi hang. In ei gei-ah hong om lian, om lo, om dingin om lo ding cih thupi lo a, haksa lua mahmah khatte bang hong hopih pen pasal takpi kap ngaungau mawk hi. Sia aw, nuntakna haksa lua sa ing, Ka lawmnu a lungsim na luan na lungzaw gang ngah mawk hi. Ka tate lian hathat cinah sangkahna dih om lo hi. Lai la uk mahmah la sangkahna dih om lo inah lockdown hi na na kisem thei lo, inn sap piak lo zawh sau veipi hi ta. Naupangte la khangkhang nek ding lo om lo. UNICEF te nong piak uh moh a uih pian thipthipte nangawn a kine hi ci mawk ai ve. Nau so lo le mei a, si tu lo le mei a cih dana. Ciah ding ci le la sumlam tuan lo. Kawlgam la nuam lai tuan lo. Pai dih ci leng la pai nading om nawn lo. Cinna khitui naptui tawh, thu hong nget tawh, a kap tawh bang tawh ka zak takteh, ka innkuanpih nun bang gen hiam cileh, kum khat sung UN kumpi sem pak nuam siang maw taw innkuan in a vekpi in lamang gai leng ci. In nakpi takinah huhnopna lungsim i lungsim ang lut inah tuate amah mah ding zong thu ngen inah nipi, ni khat inah nai 8 pan nai 9 kikal zingsang sim inah hih i biakinn ah kei bang na pai den hing. Tua hinah thungetna tu laitakin khat ong la nuam vat ka hih maninah damlote a ding ngiat inah thungetna khat ken ong nei ning inah online panah a za tampi takte inah na zak vua le na natna uh na na lawng unla thu ong ngetsak ding. Tua ka thungetsakte zong kei a va pai hi lo inah phone mah pan ka ngetsak hin na dam mawk uh hi. Tua hih maninah thungetna ah a lunggulhte inah tua ka thunget sunginah na natnate na lawng unla Topa nong damsak ding hi. Ken thungetna ong nei ding hing. A nungta Topa Pasian, leitungah nong vah lai-in gup ngah lo mite gup ngahna ngah bekin Topa na kalsuan kei a, dam lo mite le dawi hawlsiat mi tampi takte inah, dawi bawlsiat mi tampi takte damna a pia ka Pasian Jesu tuni inah kote lakah hong kilangin thupha hong pia leh tu dong ciang na nasep, tu dong ciang Topa khawl nai lo na hih man ka lung uh dam hi. Topa Pasian nangma hoihna tuni inah a tuamtuam panin online pan a ente hi taleh khuasung gamsung le Topa gampua koikoi munah om ta zongin tunin hih online pan a en khate a lungkham haksatnate uh natna satna bek hi lo, innkuan sung piahta nai zongin Topa Pasian, aw hih UNHCR pan ahi zong hi taleh Topa haksatna a tuak khempeuh tuni a kipanin suahtakna le lungnop suahtakna Topa hong gotsak ngiat ta in. Natna satna bei khempeuh Topa damna hong piaksak ta in. Zunkhum, sikhum, cancer, phak, natna khempeuh le Topa natna gil, hih coronavirus, COVID-19te a kipan Jesu min tawh paikhia ta in cin thu ka pia ngiat hi. Damna tunin Topa hih pulpit tung pan ka tawk ka tangko khia hi. Dawimangpa bawlsiat khempeuh dam ding hi cin tu Jesu min tawh thu pia ngiat ing Topa. Halleluiah, tunin na tate tungah a nasia takin damna a mun ciatciat ah Topa hih damna amaute natna ah bang hiam cih tel keng. Thagui natna, kawng natna le Topa lukhing natna dongah na tate tungah Topa damna teng piaksak ngiat cin cin Jesu min tawh thu ngenin damna pian kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei, Topa in thupha hong pia hen o. Inah kei zong tena Sia Hau hong gen mahmah sang paninah sangte tawh na kiho zel, ka sangte tawh sang lui ahi ciangah kinga in ka kiho zel vua le bangbang hi ta le cinah vasa nih pen thautang kat tawh a na kap sawm a na kipan khin ta na na hinah tu laitakinah ka kipat kik khat om inah tua pen Theology of, Doctor of Theology, ThD na kipan kik khin ing. Hina ahi theih leh tua ka hih takte ka manh takte bel kah sawm nawn vet keng. Inah bangbang hi ta leh lunggulh teutau lua ka hih manin tua pen kah ding a na kipan khin inah kei a pen bel subject thum bek sin kha ding hing. Maw, tua le laibu Manglai mai 100 le mai 60 le mai 5 ken tua Manglai at dinginah a piang ngei nai lo thu khat at dinginah tua le subject thum sin dinginah kei buai a ngah thei ding dinmunah hong koih hi uh. Bang cileh second doctorate cinah amau na na gen ahih maninah tua khat tu laitakinah ka maban khat ken zong nei ing cinah hong pulak nuam hing. Inah nakpi takinah ka lungdam mahmah hi. Tuninah Topa kammal kikum ding hiang. Hehpihna tawh Kimpi tawh Sungboih tawh Sarah tawh hong kah to pak dih uh. Sia Hau hih pulpit tawm khat hong hepsak pak sin vua le. Tutphah khat, tutphah khat, khat nih hong tawi to uh, tutphah nih. Hun zat kipan nuam hi hang. Dentak ciang na volunteer ding a kisap leh sangsang pai to uh maw. Kam lian to hi zonginah. Hoih ta nih khawng hi le kicing le lianteh. Hih lai-ah, hih lai-ah, hia nang a lai-ah, hia Sarah, Kimpi nang pai to hiam hasa. Hih a nawl penpen ah tutphah khat. Ahi a Sung Voi nang a lai ah maw. Kimpi nang hi lai ah. Na na tu nai kei vo. Na Topa kammal simkhopna nei nuam hi ih manin ah, tuni a i gen ding kammal pen bang hiam cih leh, piangthak lo kuamah kiom nawn lo ahih manin, i pianthak khit takteh kalsuan zia dan cih pen hong gen nuam ing. Hih pen Lai Siangtho sunga om lote hong gen hi lo a, Lai Siangtho sunga om teng hong gen ding hi ing. Mun khatah missionary a pai hih South Africa lamah a pai khat om in ah, tua South Africa lamah a pai pan ah, tua en bel luzai ci hangin maw, tuate pen a va pai uh in ah, za teptep ahi ve. Za teptep in, za tep ken a cih leh aman um lo. Za na tep leh na tuapsia ding a, na sinsia ding hi ci-in a gen hi ci. A hiang um lo. Tua khit takteh zu ne, zu ne ne ken na tuapsia ding hi ci-in gen hi ci. A hiang um tuan lo ahih cianga, ko tua bang ka hi hong tua ci kei ci. Tuate a missionary pan ah a laibu hi ci a la kha in ah, mi khat za tep in a tuap a keu teng lak ci. A lah tak ciang, a sawt tak cianga, ama pum sungah a piang pen aman um ci ahi ve maw. Ka gen nopna bang hiam cih leh, tua missionary pan a gen takteh tua pan a tuap a neih lam a thei panin, a hiang a gen ma peka aman tuap a na nei khin. Sin le lung, gil sung khempeuh a nei hin. Amau pen laisim cih zom lo gam sunga om ahih ciang vua, sang zong kah lo ahih cianga bang hiam cih leh, ngaihsutna mumal bel nei lo, ngaihsutna kician nei lo in, a ut peuhpeuh hin, tua pen a sungah bangsia ding cih aman tel lo ahih cianga. Ka cihnopna a gen ma a kipan a nei hin, tua missionary pan a gen takteh tua pen tuap a nei, hong nei vat hi lo in ah, a gen ma a kipan a nei khin in, tua missionary pan a sianpiah bangin, tuni i kikup ding Lai Siangtho a omsa thu i tel theih nadingin a tawm kha vei Topa kammal lungngai khawm ni ci-in ah, Jesu min tawh hong zawn hi ing. The Life of Christianity. Mata, thu-um mite pianthak khit ciang gupna, gup ngah khit takteh i kalsuan zia ci-in ah hong gen nuam ing nah. Nambat khatna, dena i Lai Siangtho simna, kha om in ah, lungsim om in ah, pumpi om hi. Tuni in ah, Kimpi pen, hiah i tangvalpa pen kha in a na ciamteh uh. A nihna pen lungsim. Sarah Sungsung pen lungsim, Sarah pen pumpi. Mangte in tua i Lai Siangtho simna bang na ci hiam cih leh, spirit maw, soul and the body maw, body. Soul hi in ah body maw, amau teng, tua teng, amau teng thum, tu in ah. Hih pen a vekpi in ah a thum un ah mi khat hi ei guai. Tua thum a kong khen hang i gil sunga om teng hong gen hi ing ei. I gil sunga om teng hong gen nuam hi ing ei. I lungsim ngaihsutna a hang pen online pan a zong ei na ngai zihziah dih pen nakpi takin lamen ing. Maw, thu tampi tak hih pen tuni a kong gen ding pen thuthuk ahih manin theology hon khat hong pha ding a, thuthuk mahmah pawlkhat pha ahih manin ken zong nidangin zong gen ngei lo hi ing. Ka lungsim a gen ding hong suak ahih manin hong gen khap, hong gen kha ing. Tentan tawh zong kibang dektak ding, ei sermon tawh lo kibang pian ding khat hi in ah, hun tampi tak zong hong hi khol lo ding in ah, hehpihna tawh online pan a ngaite zong nong na ngaihsak ding in ah hong thum nuam ing. Khat veivei in i ngaihsut takteh i lungsim sungah lungsim hi. Ka ta na lungsim hong ci, i lungsim sungah Kha Siangtho in na sem. I lungsim ah, i lungtang sungah Topa om hi cih khong i gen maimai pen a kitel nadingin hi lo hi cih pen a kitel nading hong gen nuam hi ing ei. Bang hiam cih leh, i Pasian thu gen a paisa tampi takte in Pasian thu a gente a hoih lo khat zong om lo napi in, lungsim bang pen pawlkhatte in na lungtang sungah Jesu suak, ahih kei leh na lungtang sung, na lungtang pen Pasian biakinn hi ci hi. Pasian biakinn ahihna le ahih lohna tunin gen ding hi hang. Maw, tua ahih manin ah, Piancil Genesis a lian 5, a lian 6, a neu 5 sungah lungsim ngaihsutna pen sia pha mahmah ci-in, a sia lakah Topa om nuam lo hi. Na a sia lak, a hoih peuhmah pen om ut vet lo hi. Na sia lakah Topa om ngei lo ding. Tua khit takteh Piancil lian 8 neu 21 ah mite lungsim pen a neu cil uh a kipan a sia mahmah hi ci leuleu. Tam lua tuate maw. Paikhiat Lai Siangtho sungah Topa in Pharaoh lungsim khauhsak. Thuhilhkikna lian 9 neu 13 sungah Lungsim khauh mi. Tua i lungtang pen a khauh mahmah ai cia. Pasian, mataw. Pasian pen ei lungtang lian i Pasian pen omkhuan a man ngah lo. Amah ut vet lo. Koi lai Topa om hiam, i lungsim sungah. Hih teng pen thum ah i khen hang, a thum uh amah pumpi khat, i pumpi sung, mihing khat sungah tun hong khen ding, tua tawh kisai tentan hong pia nuam. Tua khit takteh, Paunak a lian 29, ka lungsim siangtho, mawhna nei leng. Mawhna nei keng, ka lungsim siangtho in, mawhna nei keng, a ci khat zong leitung om lo hi ci mawk hi. Tua ciang i lungsim pen, beel puansia bang, i lungtang pen hoih ngiat lo in. Tua pen, tua sungah pawlkhat khat tenah, Jesu hong teng nuam hi khawng peuh kici thei hi. Jesu tennopna tunin gen ding hi hang. Halleluiah. In hong gen suksuk lai leng. Marku a lian 7 a neu 10, a neu 6 bangah. Marku a lian 7 a neu 6 bangah. Lungsim kitamzante. Lungsim a kilamna pen, cinah tuampi takinah hong gen sukinah. Tua ci Jeremiah 17 a neu 9 bangah, mihing lungsim in a siapha mahmah hi ci mawk ahi ve. Jeremiah 17 a neu 9 bangah, mihingte ngaihsutna lungsim pen siapha mahmah hi. Mate Ezekiel sungah na lungsim ngaihsutna khempeuh hong laihsakin, na suang lungtang laihsakin, keima lungtang kong pia ding hi cin. A ci bek hi inah, tunin i lungtang sung hi loin Topa koi lai om hiam cinah, tunin na masa khatna kikum ding hiang. Khatna spirit kha, hih pumpi, ka pumpi khat hong gen ding ei. Hih sungah bang om hiam cihleh, na pianthak khit takteh, bang hiam cihleh, hih i pianthak khit takteh, a piang kedena bangin, Kimpi nang nan tu phot tau, hih sungah nan tu o. Hih lai-ah, a piangthak nai lote na na en vo guai. A piangthak nai lote pen, hih pen kha ahi ciam aw. Lungsim khatah hih teng khempeuh om gai hi ve. A piangthak nai lo teng pen, hih pen soul hi inah, soul pen ei lai, Manglai a kicing bangteng om hiam cihleh, soul sungah bangteng om hiam cihleh, mind, ngaihsutna, will, hihtheihna, emotion, lawpna, hangsanna, hih soul sungah na om ahi ve. Maw, mind tawh, emotion tawh, will. Maw, Mangte na tua teng na na cinah, tua teng na na om. Bang hiam cihleh, mind cihteh ngaihsut theihna. Will cihteh, I will go, I will have, I will never die. Cih khawng ahi hang, will, hih thei ding, Kawlte la leh, phit leng me. Loh meh a yam a tawh hih ding a mun pen will na cinah. Emotion na cih takteh, khat peuhpeuh, oh, bawlung khum ei, oi, oh, kei go a cihna, lungsim hanciamna, emotion kici ahi ve. Tua teng pen hiah soul sungah om. Body sungah bang om hiam cihleh, hih lai santakah amah pen pumpi hi. Sangteng pai to pak o. Pai dih, ha. Kitel mahmah in a thu tuni gen nuam hi ing ei. Hih pen Sangte pen, amah pen Satan ci ni ei. Ka cih ciang, hiah Satan hi ci na, hih lai Satan na kawi uh hiah, na na kawi pak o. Na kawi, nang Sangte lam na nga, hih ci lam na nga, hih lam nga lo ding. Kimpi na na tu lai. Hi inah, amah pen, hih sungsung pen, soul ahi cianga, lungsim ahi cianga maw. Amah pen, kua i zawhna lamlam a pai, cih pen, aman kuamah guptuam nei lo. Hi tan tun, tawipi pen lungsim ahi cia, Satan mah lam a pai ni, kikhop kul kei ei. Ai kei le na khat khong va hih ziau ni, hotel khong va giak ziau ni, a cih ziau leh. Amah hih lam ngai inah tua takteh, hih emotion amah pen, hih mai kei ut ding ei. Hih ziauzian amah mah lamah, a zui ding kithawi hi ta. A yang Kha Siangtho koi lai, na sungah na kha pen, hih lai-ah dah lua ka sa thuk hiukheu hi mawk ahi ve. I man thei a guai, halleluiah. Na bai kik aw leh, hong lot nung ei tun hong khuan lot ding. Tua hi inah, a piangthak mi khat, gupkhiatna thu ken gengen inah, hih teng pen mihing lungsim pum khat ahih cianga, a kimuh kei khak leh. Tua tak cianga, amah kha ahih cianga, pumpi kha, lungsim ahih cianga. Hih mi khat pen, hong pianthak takteh kimpi hong ding to bo. Hih a kha in na hong sem ta. Mi piangthak gupna a ngah hi ta. Hih lai lungsim om, hih a pumpi om, hih a kha om ta. Hih na lungsim sung bel Pasian om thei ngei lo ding. Tun nong et gega huang pawlkhat ten i siapa uh a bang a cei ta cia a ngaihsunsun om ding. Tua sungah Topa om thei lo hi. Om thei vet lo. Pasian pen a hoih lohna mun a om thei lo. A om theihna pen hi ei ve. I lungsim sung khat a om theihna pen. Pasian in kha hi. Amah biate lungsim le thuman thutak tawh a bia ding hi. Johan lian 4 neu 24. Tua cih pen kha i cih pen hi. Tun hong piangthak ta ahih cianga a vek vua a kikim dan a level hong kikim tingteng. Tua cianga na pumpi ah amah zong kha hi ta, amah piangthak ta, amah kha pumpi. Amah a bel amah i tutsak pen amah a si ei ve. Kha pumpi bang cih leh Eden huan pana kipan na nek ninin na si ding uh hi a cih pen amah a si hong hi ta i cia. Tun hong pianthak tak si nawn loin amah tun hong ding ta. Hih amah pen hong ding in amah pen kha nuntakna pana hong dingto in ah tun kha nuntakna ngah ta. Hih pumpi pen tun Pasian gei ah tung ding hi ta. Hih pen thupi, thuthuk peuhmah hehpihna tawh na na ngai. Online pan na ngai teng, na na ka zawh mateng na na ciah kei un la na na ngai un. Tua pen hih Lai Siangtho ah aman pen Pasian in ah thupha pia ta, amah piangthak ta hong dingto in ah. Tun bang kisam, gupna i ngah khit takteh hih Lai Siangtho ah soul sunga om emotion, mind, will, tua teng in ah le hih a pumpi in ah tha piak kul ta ei ve. Hih nisim ah hih kha pen tha piak kul ta. Na lungsim sunga om kha pen tha piak kul. Tha pia kei le bang ci, amah tha nem pahpah. Tua khit tak cianga a pianthak khit hang, na lungsim sungah pianthak khit hang, na kha tha nem, nan tu kik uh, a nuai na tu suk uh. Sadah nang hih tu na kahto uh. Na kahto uh hih tungah. Na khedap suah kha he. Tun hih laitak a piangthak khin pa, a piangthak khin nu, a Kha Siangtho pen lawm nawn lo. Biakinn a pai la thadah. Hih hong san laitak bangteng a lungsim hong hukna, lanna, mi gensiatna, mi kihhuaina, mi elna, mi gensiatna cih pen ama i pumpi tha le a hat takteh kuan huh hiam cih leh hih lai in ah a vekpi a na na huh to. Tua laitakah bang hiam? Hih kha nuntakna pen kia. Kiasuk ta. A kiasuk takteh, mi na muh takteh, si le bel vantung tung ding ahi ve. A iang, a nisim a nuntakna pen kilamdang lo. Heh heh den la maitai thei lo. Sakol mai den. Mi khat gei a om le lah, mi khat gei a pai le lah maitai thei lo. Mi mawhna la maisak thei lo. A hang bang, amah a ci le sa khang lo ta i cia, kha nuntakna in na sem zo nawn lo. Amen. Halleluiah. Sianu amen. Kei cianga bang hangin mi gensiat khong kihta lo. Kikhop lo hang piatana kei e. Mi khat peuhpeuh thu gen leh uiphan lianlian, a ngaihsutna, hukna, lanna, sum deih gawhna, na khempeuh pen bang koi lai-ah hong pai thu um mi ahi hanga, ahi ci le sa na na khang lo ta i cianga, a kha nuntakna na na kiamsukin na sem na lo kha nuntakna in. Maw, tua tak cianga a pau lohpi ding teng hong pau, a awl lohpi ding teng hong awl, hong awl mawh, kul lohpi teng hong gengen i cihte pen a pianthak hang a kha nuntakna pen in na sem nawn loin, a ci le sa khang lo ta i cianga, tuate tawh mi gensiat hat piangthak ing a cia, mi hong gensiat siat hak le a dinmun uh hi dan ziau le la tom in. Tu laitak bang Sia Hau bang hi le bel hi dan hi loin kilehbulh lian dih hi mawk ai ve. Na na tuksuk kik o. Kimpi nang na dingto leuleu vo. Hih tungah. Tun i deih pen ci le sa pen kiasuk dingin ah kha nuntakna in thang la leuleu. Amen. Kha nuntakna in thang lak tak ciang a thahat hat pen hi na pawlpi ahi ve hi. Saul in. Hin amau tegel hong kihin in. Amen, halleluiah ci leh a cite a kha thang hat takte biakinn a pai in, biakinn pai khong lawm mahmah, thanuam mahmah, lam nuam, diang nuam, Topa min pha nuam, thu ngen nuam i cih pen. Ahi a kha tha an na vak ahi cia. Ahi in pawlpi cianga amen, halleluiah, la sa ding, ke tuni Saul uh sa nuam a cih cih pen. Ahi a kha tha na hat lua na hi mawk ahi ve. A hang pen ci le sa na kia. A kiat hun takte hong hi ci to. Tua man leitungah thu um mi tampi tak pen lawp den ei, Topa phat nuam den ei cih pen a kha tha na hat kinken na na hi mawk ahi ve. Halleluiah. A kitel pianpian na leh. He. Tua cianga hih kha sungah Kha Siangtho tatna ni a tun dongin note hong ciaptehna ahi Pasian Kha Siangtho na dahsak kei un a cih den kei na. Kha Siangtho i lungsim sungah cih pen hi ahi ve. Lawmten Pasian biakinn pi a kici cih pen Hih sa loin hih na na sa e. Hih sungah Jesu om nuam peuhmah lo. I ngaihsutna hoih lo ei cia hih sungah Jesu om nuam ngei lo. A hih sungah i ve omna a kitel hi a. Tua hi cia dena i Lai Siangtho simna pumpi kha lungsim ah hong khen pai hi ven maw? Tua hi cianga hihte khawng pen sangkah khawng kisapna hi bang khawng ahi ve. Tua hi cianga ahi inah hih a laizanga inah kua thahat hat amah na pawlpih ziauziau e. Ahi lamah hong thahat leh hih lamah hong thahat leh ahi kesuk. Hih hong thahat leh hih kia hi leuleu. Tua kuan hih amah pen a kaingawi ahi ve. Lawmte dan leh a zawkapi hong suak ahi ve amah pen. Amen. Tua hi cianga ei teng bang pen tam lo khol lo inah thahat den i cih pen hih dan dinmun hi lel hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang na dinmun tuni hih lang kong et kong gen takteh kei koi lai dinmunah om ka hiam? Pawlkhatte Lai Siangtho sim veven. Na na tu kik dih ve. Nang na ding to bo. Lai Siangtho sim veven. Awlmawh la nei lo, gensiat nop la nei lo, duh la nei lo, ngawl la nei lo te pawl pen hih dan dinmun hong hite pen tua dan dinmun hin a yang si le bel vantung tung dingin Pasian a dingah kizatna mahmah om lo a cihna hi. Tua ahih maninah hih dan dinmun i hih sung teng pen zong kigen hak, innkuan sung zong kitotna zong tam maw? Innkuan sung zong kibibi, kitotna zong tam. An lim lo meh, a lim lo nangawn pen kitotna piang. Sia Khai Suan in inn danga gen pen ni khat sunsun saseh meh lai inah, tawi khat lai inah, nitak an limtaka ne dih cin lawmnu in an a huan pen tek neh na min mel lo a, na na huan in hong tu lian he no cin pakan thuk en na sa meh tawh kikaih lo lo cia khut lian dinga ka kithawi lian takteh ka lawmnu hong tu suk lian in, U Suan, kei na zi an nangawn a na huan thei nai lo hi zen ing ei. Ta hizah, tanu tapa hizah kong ka hin kha khang ka pasal nangawn an limtaka huan thei nai lo hi zen ing. Ngei dah taktak ngei lim het kei vak ong ci in. Ong ci kei lian le an a nuai sawm lian ka hih pen. Tua ong cih lian tak ciang kiamna bang sam le ama mai ama a kiam nuam kik liang ka in. Ka lungsim khempeuh no suan lim cih taka nidanga sang lim zaw lai hi ci. Tua dinmun pen kha tawh a kidim mite hi. Nang bel piangthak mahte, piangthak kei teng cik piangthak mahte a hiang nang na lungsim a kua zosak na hiam? Maw? Ngaihsutna picing nei mel lo a, ai kei le a um tawh kibang ngaihsutna picing nei a na om laitak pen na pianthak hang hih dan dinmun ci le san hong zo mang na hi ta. Saupi tak a na tung khin na hi mawk na hi ve. Halleluiah. Tua Satan a tu kimpin a khat vei bek hong ding lai uh. Hih ciangah hih lai dinmun ahi takteh a hih lamah hih hong sang leh hih lai-a inah lungsim in na khempeuh aman na kop pahpah. Tun hih lamah Kha Siangtho na sunga kha nuntakna pen na hong sem ahih cianga aman hih lamah tai nawn loin hih sin a hih lam mang pan amah pen a ka hi ngawi hong suakin a ut ut kete na lasan diak nei Topa min phan hi ci leh amah a awng awng pen amah hong hi pah lel ahi ve. Ama lamah hoih lo lamah a kai khat om leh a awng awng pen amah mah hi veve. Maw, i telsiam hia guai? Tua hi ciah i nuntakna sungah bang hiam thupi cih takteh nisimin i kha nuntakna pen vak den kul. Tua hi ciah tatna ni a tun mateng note hong ciaptehna hi. Pasian Kha Siangtho na na dahsak kei un a cihna tua hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga hih Kha Siangtho in pongman takin nang sem peuh le dena Sia Khai Suante i gen dan dinmun a sia pen dinmun hiang a laisai U Suan, kei an nangawn an a huan thei nai lo hi ong cih lian pen i khitui bang a luang zo hi. A cih a bang dan hi mawk ahi ve. Hih dan dinmun ahi takte maw? Halleluiah. Ko bang zong tua dan dinmun lian kai ve tu laitak. Hi mawk ahi ve. Tua hi cianga a tawntunga hih dan dinmunah Topa nah i kha nuntakna ding den ding. Tua ciah kiptakin ding leng bangmah in. Hih cianga kipi nang na na tusuk dih ve. Satan na na ding uh, na vekun na na ding tiltel vo. Na na tusuk uh, na na ding uh, na na tuaksuk uh. He, pongman taka hih bang hih laitak min hong khem ziauziau ahi ve. Khat in hong genpih peuh leh ai ve ci ziau in. Ai ve na cihna lamah hih in hong kiheipih. A lungsim tawh, a ngaihsutna tawh, emotion tawh, mai tawh. Bang ei ta? Will tawh, will tawh, tua teng khempeuh hih in taipih. Sungnu bang na lot ngah lo ta tun, aman nong na cihpih hi lai. Hih lama khat hong hi leuleu le hia. Hih lai-a in ah mind tawh, will tawh, emotion tawh a vekpi-a Khazih sungah na hong seppih leuleu. Amah pen tua hi in a tamzaw in i telkhelh den kei na pen Topan a lungsim a cihcih den, lungsim tamzante kiangah ka om a, lungsim zangawpte huh ing ci ven maw Lai Siangtho in. Lungsim zangawpte sungah ka om a ci lo ei ve. Lungsim zangawpte kiangah ka om a ci. A kiangah ei ve, amah kine ei ve. Kiangah ka om a, lungsim zangawpte hon hing a ci pen i Lai Siangtho sim gen pen a khial hi lo, a man lian. A kiangah ei ve amau a. A iang amau a department a tuam tek na hi mawk ahi ve. Tua ciangah siapa zong kong heh vatvat a leh khat veivei ka kha a na ngian pian, ka ci le sa a na sang pianpian na hi thei ding ahi ve tua pen. Kei bek hi lo, no zong hi nute, i vekin kibang gai ci lel ni. Maw, mihing i nuntakna sungah. Tua ciangah bangbang hi ta leh hih i kha pen, i kha nuntakna, Topa ading thu ngenngen, la sasa, Pasian phat khong nuam sasa in na cih laitakin, nuam na sak mahmah laitakin, hih na ci le sa i ngaihsutna pen lei-ah na kesuk dildel na na hi in. Dildel sia hau ka gen mah banga i tawm hang zong kei guak ka hiang nuamsa ing, la sasa le leng ka khitui luangluang lel a cih laitak pen hih a na san veuvau, ahi lamah a na ngiam laitak na hi mawk ahi ve. Maw, i telsiam hia? A iang ni nang takte tua khong bei kha hen la, hong bei kha hen la, ahi khong sang to veuvau mawk leh, wai i cihcih sa mah hong cih kik le bel ahi a na kia na hi leuleu ni ahi ve. Maw, tua ciangah kei koi lai munah om ka hiam cih pen i tel ding nakpi takin thupi hi. Topa na thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tutphah na na ciahpih kik bo le. Tua ciang ci ni. Niangtui hong taih ning ei. Sunday school nipi takteh. In ka cihnopna bang hiam cih leh hong gen to ning inah. Tua ciangah hih laisan takah bang hiam cih leh Johan a lian 3 a neu 9 sungah Pasian piansak mi sungah Pasian khaici a om hi ci. Halleluiah. Khaici cihna leh Pasian piansak kha mi sungah bang om hiam cih leh kha khaici kituh hi. Kha khaici, lengthei tuh leng, lengthei tuh leng, lengmawk hong kigah ngei lo hi. Tua ahih manin kha khaici, Johan masa lian 3 a neu 9, Pasian piansak mi sungah Pasian khaici om hi. Hi mawk ahi ve. Tua ciang i nuntakna sungah Topa khaicite hi hang. Mata, Galati a lian 5 neu 22 pan 23 ah Kha Siangtho gah kici hi. Kha Siangtho gah i cih leuleu tak ciangin bang hiam cih leh itna, lungdamna, lungduaina, mate, itna cihte Mangte love cihna, lungnopna cihte joy, lungnopna cihte peace, lungduaina cihte patience, migitna cihte kindness, cinna le siamna goodness, oh my goodness, mate, muanngamna faithfulness, lungnemna meekness, pumpi deihna khamna self control, mate, pumpi deihna, ei pumpi deihna khamna self control. Gentehna bangin ah, min kei pen bang ei a, disco, night club khawng ah pai ding, hong kai ding. Ei, ut ka ngei, ut ka ngei ci-a ka hih pen kei le kei self control maw, kei le kei ka kicontrol nai. Tua bek hi lo. Bang hiam cih leh guah zuzu khawng a biakinn ah paihuai vet lo pen, pai teitei ding na cih pen nang le nang self control ahihna hi pah hi ve tua pen. Halleluiah. Duh gige in ah, voksa ne leng ka lu vai pahpah ve ci-a na nek loh ziauna pen nang a pan self control mah hi pah hi ve. Nang le nang na pumpi na kicontrolna maw. Tua ciangin lungnopna a kici pen tua kha mi sungah, tua Mate sungah e, a lian 6 sungah, Pasian gam le ama dikna zong masa un. Na zon in tua nate khempeuh kong pia thuah ding hi ci ven maw. A taktakin tua dena i action a i lah, i kha tha pen tui buakbuak in ah thupha piapia leng tua na hi lel ahi ve. Pasian gam le ama dikna zong masa un, na zon un le tua nate na hong kipia thuah ding a cih pen tua dena kha tha, i kha nuntakna pen tha na piapia leng tua na hi lel ahi ve. A tom mahmah in maw tuate khawng a na kimanto gai na na hi sitset gai hi. Tua ahih manin ah tua Kha Siangtho tawh om leng, Rom a lian 8 neu 11 sungah, indwelling the holy, the holy greatness. I lungsim sungah, ei sungah tua Kha Siangtho greatness, the Holy Spirit greatness hong lut ahih manin ah tua pen na khempeuh hong hihsak thei. Tua dena Kha Siangtho na na vakvak leng 1952 kum ahi hiam khat in maw, in ah David Hogan a kici i ministry ah gospel pai in ah ministry ahi kawikawi in ah Benny Hinn-te dan a pai kawikawi in ah ama tungtawn pan a misi a tho pen mihing 540 bang misi tho ci mawk ahi ve, sisate. A hang pen amah pen evangelist hi in ah a sungah Kha Siangtho tawh kidim lua ahih manin thu zong nget kul lo. Hei, dam o. Thah, thah, thah. The name of Jesus, you heal. A cih lian lawmte dam hi ziauziau lel ve. Topa hehpihna tawh damsak in cih zong a kul hi nawn lo. Na sungah Kha Siangtho om ahih ciangin you are healed, you are healed, you are healing, you are healed na cih ziau leh lawmte pen dam, dam, dam hi ziauziau. Bang cih leh Paul ute zong thu ngen nawn lo ve. Sawltak sungah maw tawh amau li mi li a khak, letpai ua, letpai pa ua a lawn khak peuhpeuh, nisa lam a dingin a li mi li a khak peuhpeuh a dam hi ta hi ve. Tua zah dong a vangliatna pen temporary miracle a kici pen tu dong ciang bei nai lo hi. Halleluiah. Na tate thu ngetsak in dam ding hi. Na pasal thu ngetsak in, na zi thu ngetsak in dam ding hi. Halleluiah. Nang le nang self control tan hak, haksa na sakte gen lel in Topa na sem ding hi. Praise the Lord. Nakpi takin thupi hi. Efesa lian 1 neu 20, Efesa lian 1 neu 19 pan 21 ah unlimited the greatness. Pasian hong hehpihna pen ciangtan nei ngiat lo hi mawk ahi ve. Pasian hong hehpihna pen ciangtan nei vetvet lo ahih manin ah ama itna pen the unlimited of the greatness of God. Pasian i hong itna pen ei a te pen ciangtan nei. Ka innkuanpih nu nidang a teci kong pan ka mangin khedap sia khat ka mu in tua khedap sia khat in hong lot hi in. Ka pasal khedap ngallang khat hong lot phei in ka pasal zong a ngallang in hong ciah dei ve maw a cih dan a. Hi lo, Topa pen a ngallang sa nangawn greatness a eite pen hong pia ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua Topa khut pen tua muak ziahziah ding ni guai. Halleluiah. Tua hi ciangin eite pen hun khat takte na nasepsepna, na panpanna ah Topa nang ompih ding. Pasian Kha Siangtho tawh kidim peuh lecin, Pasian ading na mipite ading kalsuan peuh lecin nang om omna Topa hong om hi ve aw. Khat veivei i pasal, i pasal ci bang, i Pasian pen haivai ka sak dan, aman hong it khit nak leh ei cihcih hong mang kik hi ei, i Pasian pen maw. Halleluiah. 2015 kum a ZCMF, Zomi Christian Ministry Fellowship, ZCMF, kei sia dala kam laitak a pai dia kisawi in ah zong gen zel ing ei, vanleng letmat ka lei hi in. 12 le a lang AM le PM pen ka tel luat lelte hi napi in ka tun takteh vanleng kuan a ding a, a leng lian dia ka hih leh nang a zan ni a leng khin hong ci mawk. A PM le a AM pen na mangngilh ka hih ciang a ka mai la zum ei. Bul lam phone set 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 in a ka bet hi teng bang san mang gai ta. Ka cihna dih thei lo, a pai thei nawn lo dih ka hih ta hih pen. Pasian tentan a kah dia pai buang a Topa lawmlawm hih sam ve cin. Pasian nasepna lamdan dan. Ka heh la suak. Khuadam tua zah lak a aircon lak a ka khol nel suak zihziah kinken e. Mai la zum. A sawt tak ciang a mun khat ah hih Ethiopia nungakte khat, numei khat hi ve aw. Lihian me a sem khat hi in. Bangci na hiam cin tua dan, tua dan, tua dan teng hi ka cih leh, ken hih lai pan Dallas ciang na tun theih nading ken hong vaihawm ding, tua pan bel ken thei nawn lo ing ci ta. Aw le ut le ling ei cin. Vanleng letmat pen Dallas ciang a tun theih nading ci pong in ah. A tua pen lamdang ka sak dan. Hong sap kuat tak ciang a samsam in ah a mi om nawn lo ta. A sung hong lutsak pong in ah a mi om nawn lo in ah tutna khat hong lai bang. Tua tutna pen VIP tutna khat na na hong lai. Tua VIP tutna khat a hong tak ciang a a vanleng sap ding pen 1200. Kei leina pen a tua pian 350 hi ve. Tua ciang kei i sum tat nai zah ciang ci ni. Tute pawl bel unlimited tat nai kici lo in. Tua ciang a sum 800 behlap lecin VIP tutna khat bek hong hi, nang pai thei ding hong ci ta. Na nei hiam hong cih tak ciang nei lo ci. Lawmten tua gate pen, vanleng gate pen khak ding hi ta, lut gai ta. Nei vet keng ka cih takte tawptawpna hong kikum in phone kiset set cin en takte Hong lutsak suk phiau in. Koi lai hong tusak hiam ka cih leh, mi le mi kikal khawng tusak ding ka sak leh, hong tusak lo in. VIP 1300 man, 1200 man kikal ah hong tusak phiuphiau in. Ka gei-a ten sum hau lua tu phiuphiau hong sa hi lai ve. Kei pen ka maizum dan gen na lum. Topan na khangin khatvei bek VIP tu na tu in ci a. Kei pen ka mit hong na mukhialsak na hi le lai ve Pasian nasep i cih khawngte maw. Tua ci sia mahmah, a sia mahmah tawh kibang dei khuak bang sa kei napi in. Topan na hoih a na gel nuam lua na nasem na hi mawk ahi ve. Tua mah bangin i nuntakna tua Kha Siangtho tawh a kidim mite pen na tuah thu ah na lungkham nading tawh hong kibang napi dingin ahi hang a sauvei takteh Job Lai Siangtho sungah a kipat cilin na neu hangin a tawp ciangin na lian ding a cih danin na lianpi a sem ding a Topan eite tunin a diakdiakin Zomite a diakdiakin revival pawlpite Topan thupha hong pia nuam hi. Halleluiah. I biak Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Korintu nihna lian 10 a neu 3, 4, 5 ah khuapi kulhte cih kei kote galdona in ah mata ci le sa hi lo Pasian gal hiam hi. Khuapi kulhte cimgawpsak thei Pasian mai-ah vangliatna tawh kidim gal hiamte hi ei pen ka kha tha bek tawh mataw. Eite pen i upna pen ci le sa tawh mi a tum gawp ding hi lo a, Kha Jesu i kha tha, Pasian kha tha bek. Mataw. Not by might, nor by power, but by my spirit. Kei kha, ei kha tha hi lo in, Pasian kha tha tawh tuni in ah. But by my spirit, by my spirit. Mataw, Pasian i a kha tha bek tawh tunin eite a nungtate hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin i Topa i kha tha hong ding, dena i muh dan in ah, Topa i kha tha hong santoh nak leh innkuan sung zong nuam. Kei bang, tu sung teng bang pen innkuanpihte nasep khawng tun takte dawn pheupheu ka cia, ka innkuan sung uh tha lawp luai lel nuam mahmah lel ahi. En zong kibawl thei hi. Tua ciangin na kha tha hat theih nadingin nang a bawl theite mi ngak sese kul uh, nang zong sep kul hi ei guai. Halleluiah. Tua ciangin zan nitak bang i humselna bangah inntekpa pen hong tung hak ai cia, innteknu pen maitai mel lo. Hong tun liat takte pen nuam lua hi mawk ai ve. Tua dan hi eite bawl theih hi ve aw. Mataw, i pasal khat a lungkim theih nadingin, i zi khat lungkim theih nadingin, pasalten zite lungkim theih na nak hih thei. Zite na pasalte lungkim theih na nak hih thei. Tua mah bangin Pasian Kha Siangtho lungdamsak theih nadingin ei zong i hanciam hong kul, kha an i vak den hong kul hi ei. Tua ahih manin piangthak keite gupna vantung tung kei nite hong ci kengin, i upna sungah Christian mataw, i Christian life, Christianity sungah, Christianism sungah pen i nuntakna sungah mataw, Topa kammal banga kalsuan bek kha, a Lai Siangtho zong sim ding, thu zong ngen a, Topa maitang a zongzongte hih nak leh Pasian kha hong kilak tohtoh nak leh i paipaina nuinui zo lel ding mawk nai ve. Halleluiah. Melhoih i cih khawng a hamphat dan a mu peuhpeuh in lawp pong mawk hi lel ahi ve. Khuapite khat bang Letpanchaung a va pai tawh in Lusei nungak, Mizo nungak khat na hoih luai cia a muh tak cianga a mai-a suang om lam thei lo in sui kha, sui kha gop mang e. A tua nun la a awl mah, a awl mawh lai vet lo in a kheme khawng na lua sa in a sisan luang gawp e, khecin khawng leng kha gawp e. Aman la hong awl mawh lai lo. A mi hoihna teng pen en nuam nu na sa luai na, na gim lawh kei mataw. Hoih i cih khawng pen a na hampha veve na. Tua cia Topan nang ama hoihna tawh tunin eite hong tuam nuam Pasian hi. Hong tuam nak le kua heh ding? Satan hong heh ding hi. Halleluiah. Tunin Jesu i hoihna sungah pumpi tawh, kha tawh, bang teng ei ta? Kha tawh, lungsim tawh. Ha. Hih thum teng pen hih ka gil sunga om, ka sunga om ahih manin i telkhiat het loh ding i lungtang pen, ka ta aw, na lungtang keng pia in, Paunak lian 23 sungah a neu 26 a gen hi. Tua hi mah a hiang, aman hong ci hang i lungtang pen sia lo mai cia Topa om thei lo. Lungtang a siatna munah Topa om thei vet lo. No zong innkuan kitawngtawng khop va hawh leu cin, vai khat nei ngei na ciah ning ci ziau ding nei ve vo. I nupa khawng kitawngtawng leng maw nong hawh tak uh teh. Tua hi cianga Pasian pen koi la om nuam? Tua kha nuntakna sungah, kha an a kivakna sungah Topa om nuam hi. Tua cia vantung hong lak tohte kuate la ding? I lungsim hong la lo ding hi man. Ama Ama kha tektek omnate bek mah aman vanah hong la to ding hi. Halleluiah. Dollar 10,000 bang i gil sungah i pua zongin aman hong la lo ding a, ama hup theih namcite kha in kha bek mah hong hup to ding, hong hup to ding hi cin. Tua teng a kihanthawn ni hi. Topan mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Inah hiah nekkhawm zong pia nuam ahih man i vekpi in dingto ni inah, a lamakaite hong kahto. Nu ciangin a manpha si, tawntung manpha si a ci teel khin ei ua. Na teel khit ua mah le lah. Hong kahto la, la sa khawm ni inah ken. Sia Haute hong kahto la kei. La. Inah bang khat khawm ni inah, hih i pulpit tawm khat hong hep pheisak kik uh leh. Korintu masa a lian 11 neu 25. Tua sim ni inah, tua sim mah inah Topa min phatna la khat sa khawm ni ei, na teel uh om leh sa khawm ni inah. Bang hong nosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Bang dang hi lo Jesu si hi, ka mawhna kihel nang tu. Bang dang hi lo Jesu si hi, manpha hi hong luang si, guk bang hong nosak si hi, dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Pathian le Sia Hau pai pang uh. Kei lam etna lungnopna, bang dang hi lo Jesu si hi. Sinna ka ngahna, bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, tui dang hong nosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Topa kammal khat hong sim ning ei. Korintu masa lian 11 a neu 25. Tua mah bangin nitak an a nek khit uh ciangin hai zong la a, hih hai in ka sisan in a kipsak thuciamna thak hai ahi hi. Hih hai na dawn uh khit uh ciangin kei nong ngaihsut nading uh na dawn un. Bang hang hiam na cih uh leh note in hih khomun na le ne in hih hai na dawn uh sim un. Topa hong pai kik mateng ama sihna thu a lak na hi uh hi. I simkhiat Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Hih pen tui kiphum khempeuh in a zat, tui kiphum khin khempeuh in zat theih hi ci-in ah, kei bang i pawt a dingin ah hong pulak hi ing in ah, ken thungetna khat hong nei ning ei. Topa Pasian, nang tawh kamciamna hi thuciamna thak a lak si le sa tuni-in ah hawm ding hi ung. Hih a ne a dawn na tanote tungah lungsim kipna, natna satna a thuakte in damna thupha hong suaksak ta in. Na itnate Topa kipin kho in, Topa nasepna hangin Topa nangma hoihna hong musak ta in. Na hehpihna thupha in Topa amaute sungah Topa hong kicingsak inla,